Itu lawang bukakan. وإن فتح باب البيت وهو بطال غير مشغول بإبادة. Lamun ngintu pang pulang rumah dibukakan, tapi guring aja gawian dalam rumah situ. Kada baibadat jua. Napa gawian? Kada baibadat. Urang ni dalam kampung, dalam rumah pulang, lawang dibukaakan, gawian guring aja kada baibadat. Nah, ini ngarannya pagawai pensiunan. فالكسب والخروج أولى له. Maka nang paling bagus jangan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. الدرجة الثانية الأسباب التي ليست متيقنة ولكن الغالب أن المسببات لا تحصل دونها وكان احتمال حصولها دونها بعيدا. Bermula derajat yang kedua dari tiga derajat. Karena derajat yang pertama adalah usaha ikhtiar yang persentasenya lebih banyak tiada hasil, kecuali dengan usaha ikhtiar itu. Cuma maharap-harap hasilnya dengan ketiadaan usaha ikhtiar ini jauh pada pikiran. Misalnya, supaya lakas paham, كالذي يفارق الأمصار والقوافل ويسافر في البوادي التي لا يتركها الناس إلا نادرا، ويكون سفره من غير استصحاب زاد، فهذا ليس شرطا في التوكل. Seperti seseorang laki-laki yang meninggalkan ia akan kota, dan ia berjauh daripada kawan-kawannya, rombongan-rombongannya, serta ia berjalan di jurang-jurang, yang jurang itu kada pernah dimasuki, dijalani oleh manusia, kecuali jarang. Adalah perjalanannya itu dengan ketiadaan membawa sangu sama sekali. Nah, masalah balayar kada membawa sangu ini bukan menjadi syarat bagi tawakal. Karena junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada waktu khalwat di Guha Hira basangu jua. Iya tuh. Itu menunjukakan mutabaah lawan Nabi, artinya bahwasanya basangu itu kada merusak tawakal, karena sangu itu termasuk usaha ikhtiar di anggota luar atau disebut dengan nama syariat zahir. Nang kepada ahli sunnah wal jamaah bahwasanya usaha ikhtiar itu adalah wajib. Meninggalkan usaha ikhtiar hukumnya haram. وعندنا للعبد كسب كلف به ولكن لم يؤثر فاعرفا. بل استصحاب الزاد في البوادي سنة الأولين. Malahan basangu-sangu itu pada balayar itu adalah sunnah daripada umat-umat nang soleh-soleh. Nang bahari-bahari itu samunyaan ada bisi sangu. Wala yazulut tawakkulu bihi, dan tiada hilang tawakal dengan membawa sangu. Ba'da an yakunal i'timad ala fadlillahi ta'ala, tapi nang ngaran tawakal itu berpegangnya kepada zat Allah, bukan kepada si sangu tadi. Paham? Fa idza azamta, baru fatawakal ala Allah kama sabaqa. Walakin fi'lu dzalika jaizun, tetapi bausaha ikhtiar basangu itu hukumnya adalah harus. Wa huwa min a'la maqamatit tawakkul, dan itu adalah nang paling tinggi daripada makam tawakal tadi, yaitu ada basangu tapi pegangan hati kepada Allah. Itu tawakal nang sampurna, sebab itu ngarannya hakikat bacampur lawan syariat. Itu nang disebut ilmu kasampurnaan. Wa huwa min a'la maqamit tawakkul, wa lidzalika kana yaf'aluhul khawwas. Fa in qulta fa hadza sa'yun fil halak wa liqa'un nas fit tahlukah. Amun ada nang bertanya, bermula balayar itu sendirian bajauh daripada urang banyak dan bajalannya adalah di tempat nang kadada urang sama sekali, itu adalah berusaha membinasakan diri dan melontarkan diri ke dalam kebinasaan yang didegah oleh Allah Ta'ala. Dalam ayat sucinya, "Fala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu." Fa'lam anna dzalik yakhruju an kaunihi haraman bi syartain. Maka jawabannya, tasalahnya urang nang bajalan sendirian tadi itu dengan dua syarat. Ahaduhuma an yakuna ar-rajul qad rada nafsahu wa jahadaha wa sawwaha ala sabri anit ta'am usbu'an wa ma yuqaribuh, bihaitsu yasbiru anhu bila dhiqin atawa dhaiqi qalbin wa tasyawwusi khatirin wa ta'adzurin fi dzikrillahi ta'ala. Pertama, syaratnya bahwa laki-laki nang belayar ini tadi ridho, senang hatinya, dan inya sudah kawa maatasi nafsu ammarahnya, dan inya sudah marataakan akan nafsu ammarahnya itu di atas kasabaran dari maninggalkan makanan salama saminggu sahari satiap hari malamnya, dan sahampirnya, hampir seminggu, yaitu dengan bahwasanya sabar ia kada makan semingguan, hatinya kada sempit dan pikirannya kada terganggu, dan ibadahnya pun kada kurang daripada biasanya. Satu syaratnya. Watsani, syarat kedua, ayyakuna bihaitsu yaqwa ala taqawwuti bil hasis wa ma yattafiqu min al-asya'il khasisah. Yang kedua, bahwa ia itu kuat aja badannya mamakan pucuk-pucukan. Pucuk, maksud pucuk ini pucuk-pucukan nang daun-daunan itu. Lain pucuk masjid, pucuk langgar nang dimakan lain. Fa ba'da hadaini syartain la yakhlu fi ghalibil amri fil bawadi fi kulli usbu' an yalqahu adamiyun aw yantahiya ila mahallin aw qaryah aw ila hasisin yajtazi'u bihi fa yahya bihi mujahidan nafsah. Dalam kan demikian cukup syarat yang dua itu biasanya kada jua sunyi di tempat tadi daripada semingguan itu pasti ada urang lalu. Dan pasti ada melalui tempat atau kampung Maka di kampung di tampat itu inya pakoleh makanannya. Pasti ada malalui tampat atau kampung, ha, kawa mamakan nasi, kawa makan panggang ayam. Mun di hutan situ datang di mana ayam bapanggang? Pucuk-pucukan aja nang dimakan. Wal mujahadah imadut tawakkul. Nah, sini. Bermula tihangnya tawakal adalah dulu kita menjadikan nafsu itu menjadi mutmainnah. Hah? Ampih nafsu itu ammarah dan sudah limpat lawwamah. Nafsu nang pertama ammarah, yaitu hobinya maksiat. Lalu sadar, lalu inya mangaku dirinya banyak dosa, itu ngarannya pangakuan itu nafsunya ngarannya lawwamah. Setelah inya mangaku banyak kasalahan, lalu inya menyetop kasalahannya, ngarannya nafsunya mutmainnah. Barmula tihang tawakal ini adalah mujahadatun nafsi. Wa ala hadza kana yu'awwilu al-Khawwas wa nudhara'uhu, artinya amsaluhu minal mutawakkilin. Wa dalil alaihi anna al-Khawwas kana la ibrah wal miqrat wal hablu wal raqwah. Ali Al-Khawas itu tiada bisa mamisahi badannya, pertama jarum, nang kadua gunting, nang katiga tali, nang katiga kapit wadah banyu. Sangu kada? Sangu kada? Jarum, kalu pina salawar karabit. Gunting, ya kah? Ha? Kalu ada pucuk-pucukan nang mustinya ditatak, dihalusi. Tali, ya kah? Ha? Ada jua gunanya. Barangnya. Ada kayu pina patut. Ha? Jua. Ya kah? Tali anunya, pengikatnya. Warraqwah ina'un saghir, artinya apa? Wadah banyu tadi. Wa yaqul hadza la yaqdah fit tawakkul, ujar sidin, usaha ini tiada merusak akan tawakal. Wa sababuhu annahu alima annal bawadiya la yakunul ma fiha ala wajhil ardi. Sababnya sidin tahu bahwasanya di desa-desa itu jarang terdapat sumur, ya kan? Jadi musti basangu napa? Banyu. Sebab manusia ini hidupnya melewat banyu. Lamun habis banyu di awak, mati. Dalilnya, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Puhun kayu gin mintu jua disiram kalo. Disiram kalo. Tapi lamun kabanyakan minum banyu, kabanyakan siramannya, sama lawan banih kabanyakan banyunya, masla. Napa? Lamas, iya mati jua. Ujar dokter tu, apabila kabanyakan minum banyu labih pada ukurannya, karacunan banyu. Anu, karacunan banyu. Karacunan banyu. Jadi banyu tu munnya kabanyakan nginum jadi racun jua. Kulu wasyrabu wala, makan dan minum jangan limpat, munnya limpat jadi racun. Nginum madu sampai dua botol, Jadi obat kah, teler kah? Teler lawan baheraan. Karena limpat dosisnya, ukurannya itu limpat. Nang sadangnya bangun guring 3 sendok, tangah hari 3 sendok, handak guring 3 sendok. Dengan niat syifa, baik dari segala penyakit, daripada penyakit hati, terutama penyakit nang di dalam hati, yaitu penyakit nifak nang merusak keimanan, lawan penyakit nang di anggota luar, yaitu dosa luar nang merusak keislaman. Karena Islam itu di luar, iman itu di dalam. Ada orang bahari kehilangan kunci, datang kaya tuan guru. "Guru, ulun kehilangan kunci, dimapa supaya tabulik?" Ujar guru, "Kinum madu." Kadada hubungan mas kali pinanya tele. Urang kahilangan kunci suruh minum madu. Sabab urang nang kahilangan kunci ni inya kada ingat. Nah, urang kada ingat ni ngarannya panyakit. Ya kada? Sedangkan madu tu obat dari segala penyakit, termasuk penyakit kada ingat tadi. Imbahnya manginum madu tadi, lalu inya barabah batilantang, manggalagak tatawa si Palui ini. Malihat tali kunci ada di atas loteng, talinya tu nah. Dibawanya tikus. Jadi imbahnya nginum madu, barabah batilantang, manggalagak tatawa. Lalu si Garbus batakun, "Napa, Lui, nang nyawa tawaakan?" "Tuh nang unda cari dapat." Datar bujur artinya madu tadi apa nang diniatakan. Ya, wa innama likulli imri'in, cuma madunya madu asli. Tandanya madu asli, samut kada maigut. Itu tandanya. Lamunnya samut mahurung, itu gula. Lain madu, lain. Itu aja. Jadi palsu lawan kada palsu itu menangguh mintu aja. Menjadi andaki apabila dihurung oleh samut, gula tak. Apabila samut kada mahurung, asli tak madunya. Itu aja tandanya. وما جرت سنة الله تعالى بصعود الماء من البئر بغير دلو ولا حبل. Kada pernah sunnah Allah Ta'ala itu menaikakan banyu daripada sumur ke atas kada makai alat, ya kalo? Ha? Maulah banyu sumur meluncat ke atas kada baalat? Kada mau, kada baalat mesin kah ada menarik atawa ember batali, iya kalo? Ha? Atawa salawar diikat ujungnya. Ha? Andakin tu lah bilah. Ya kalo? Talii bilahnya. Nah, masukakan ka dalam sumur nita. Banyak dinaikakan ya manusia babatis dua tu nah. Bah, kada gampang tu. Berapa isinya? Apalagi salawar nang jengki nita. Bah. Salawar nang apa ngarannya ta? Lopes. Kada mau miris nita. Itu sudah sunnah Allah Ta'ala, kada mau pang banyu naik sarongonannya, iya kah? Sebab Tuhan itu maulahakan hikmah, yaitu ada tali, ada ember, ada mesin, iya kalo? Ha? Nah, itu tadi. ولا يغلب وجود الحبل والدلو في البوادي كما يغلب وجود الحصيص. Nah, tali lawan ember jarang ada kalu di hutan, tapi lamun pucuk-pucukan manyaraput di hutan, ya kalo? Lamun pucuknya raja, banyu kadada. Bah. Kabungkalanan kada minum banyu. Iya kah? Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in. Jadi mesti ada banyu jua. Nah, jadi hasilnya bausaha ikhtiar basangu itu adalah kada merusak tawakal, bahkan itu nang ngaran tawakal sempurna. Tetapi nang dijaga jangan ka sangu situ bapegangnya, ya kan? Kepada Allah, sebab sangu itu dhaif. Nang kuat kuasa itu Allah, la haula wala quwata lil sangu illa billah. Wal ma'u yahtaju ilaihi li wudu'ihi kulla yaumin marrat. Banyu itu nang diperluakan pertama cagar baudu, iya kalo? Iya kah? Kalau cagar baistinja kawa aja kalau lawan batu. Iya kah? Tapi kalau cagar baudu lawan banyu, lawan minum. Nah, jadi ini apa keperluan kita itu kada merusak tawakal. Wa li athasyihi fi kulli yaumin aw yaumain marratain, fa innal musafir ma'a harqil haraqa la yasbir 'alal ma'. Wa in sabara 'anit ta'am wa kadzalika yakun lahu thawbun wahid rubba yata'arraqu tankashifu 'auratuhu wa la yajidul miqrad wa la imrah bil bawadi ghaliban inda kulli shalah wa la yaqumu maqamahu fil khiyatah wal qat'i syai'un mimma yujadu fil bawadi. Demikian jua di desa-desa di hutan itu tadi kadada pang jarum, kadada pang napa gagunting, dan pakaian ngaran urang bajalan di hutan mesti aja pang ada takana-kana duri kanapakah, ya kalo, rabit pakaiannya, dimapa tabuka aurat handak sambahyang, mesti mahajatakan jahit. Jadi mesti basangu napa, gunting lawan jarum, artinya lawan benangnya apa antah. Fa kullu ma fi man hadzihil arba' aidan yulhaqu bid darajatis tsaniyah. Li'annahu madhnunun dhannan laisa maqtu'an bihi. Li'annahu yahtamil alla yatakharraqa ats-tsaubu aw yu'tiyahu insanun sauban aw yajida 'ala ra'sil bi'ri man yasqih, wa la yahtamil an yataharraqa at-ta'am mamdughan ila fihi, fa baina darajatain farqani. Ya kan, ada nang mamadahakan farqun banar aja. Mamana darajatnya farqani atau farqun. Walakin tsani bi ma'nal awwal, wa lihadza naqul law inhaza ila syi'bin min syi'abil jibal, haitsu la ma'a wa la hashisha wa la yatruku tariqun fihi wa jalasa mutawakkilan, fa huwa asimun bihi sa'in fi halaki nafsih. Andai kata seseorang itu memasuki satu jurang dari jurang-jurang nang di gunung, nang kadada banyu dan kadada rumput di sana, dan kadada urang nang datang ka sana, lalu inya masuk dalam jurang tadi, batawakal lawan Tuhan aja, maka inya itu salama kada basangu, hukumnya badosa. Ya, kalau jar bahasa Banjar tadi, gala-gala iman. Sa'in fi halaki nafsi, artinya urang itu kan inya nang mencari pahala pang, urang tu ngarannya membinasakan diri ngarannya. Kama ruwiya anna zahidan minaz zuhad faraqal amsar wa aqama fi sathi jabal sab'an wa qala la as'alu ahadan syai'an hatta ya'tiyani rabbi wa yarzuquni, faqa'ada sab'an fakada yamutu wa lam ya'tihi rizqun, faqala ya rabbi in ahyaitani fa'tini birizqi alladhi qasamta li wa illa faqbidni ilaik. Ada dahulu seseorang bajauh dari kota, Bermukim di pucuk gunung salama saminggu, lalu baucap, "Aku kada handak maminta lawan siapa-apa sampai Allah Ta'ala nang maunjuki rejeki kepada aku." Lalu inya duduk di atas pucuk gunung saminggu, hampir mati, kadada rezeki datang. Lalu baucap, "Ya Tuhan, seandainya Pian ini handak mahidupakan ulun aja lagi, datangakan ka sini rezeki nang Pian sudah bajanji mambaginya. Lamun kada jua, matiakan ulun aja sudah. Matiakan aja sudah." فأوحى الله جل ذكره إليه وعزتي لأرزقنك حتى تدخل الأمصار وتقعد بين الناس. Aku, jar Tuhan, mambari rezeki kamu itu, yaitu kamu itu masuk ka kampung. Kena di sana ada aja rezeki ikam. Paham kah? Nah, itu. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. فدخلوا مصر, maka ia ampih di pucuk gunung, masuk di kampung. فجاءه هذا بطعام هذا بشراب. Ada nang maanjuri makanan, ada nang maanjuri minuman. فأكل وشرب وأوجس في نفسه من ذلك. Maka inya makan minum dan di hatinya ada takut. فأوحى الله تعالى إليه أردت أن تذهب حكمتي بزهدك في الدنيا. Ikam ini bamaksud zuhud tadi saminggu, baarti ikam ni handak mahilangakan namaku hakim. Kan kalau hakim tu kan ada mempunyai hikmah. Napa hikmahnya Tuhan maulah kampung? Hah? Napa hikmahnya Tuhan maulahakan tali? Napa hikmahnya Tuhan maulahakan sumur? Napa hikmahnya Tuhan maulahakan gayung? Napa hikmahnya Tuhan maulahakan gigi? Itu hikmahnya. فأوحى الله تعالى إليه أردت أن تذهب حكمتي بزهدك في الدنيا أما علمت أني أرزق عبدي بأيدي عبادي. Aku mambari rezeki lawan hambaku itu kada langsung. Rezeki-rezeki itu adalah ada dulu wasilahku, yaitu sasama makhluk. Sasama makhluk. أحب إلي من أن أرزق بيدي قدرتي، فإذا التباعد عن الأسباب كلها مراغمة للحكمة. Ringkasnya, malapas sabab itu ngarannya membuang sejauh-jauhnya bagi hikmah Allah Ta'ala. وجهل بسنة الله تعالى, dan orang itu kada tahu di sunnah Tuhan. مع الاتكال على الله عز وجل دون الأسباب لا يناقض التوكل. Padahal sudah berapa kali dibicarakan, usaha ikhtiar itu kada merusak akan tawakal. والعمل بموجب سنة الله تعالى مع الاتكال على الله تعالى دون الأسباب لا يناقض التوكل كما ضربنا مثلا في الوكيل بالخصومة من قبل. ولكن الأسباب تنقسم إلى ظاهرة وإلى خفية. Tapi sabab itu terbagi kepada dua. Ada sabab nang dilihat lawan mata, ada nang sabab kada kalihatan lawan mata. Nintu. Dua macam sababnya. Ini penting kita tahu sabab ini dua. Ada sabab nang nampak, ada sabab nang kada nampak, tapi tetap ada sabab. وجعلنا لكل شيء سببا فأتبع سببا. فمعنى التوكل الاتباع بالأسباب الخفية على الأسباب الظاهرة مع سكون النفس إلى مسبب الأسباب لا إلى السبب. Maka arti tawakal nang sebenarnya, kita itu merasa tenteram hati dengan sabab nang samar daripada sabab nang zahir, serta tenang hati kita kepada Allah Ta'ala, bukan kepada sabab. Fa in qulta fama qauluka fil qu'ud fil balad bi ghairi kasbin, ahuwa haram au mubah au mandub. Apabila ada pertanyaan, bagaimana hukumnya urang di dalam kampung tapi kadada bausaha lalu-lalu, haramkah hukumnya atawa harus sajakah, artinya bulih, atawa bapahala sunat? Fa'lam anna dzalik laisa biharam. Katahuilah bahwasanya pakarjaan itu kada haram. Li'anna sahibas siyahah fil badiyah idza lam yakun muhlikan nafsah, fahadza kaifa kana lam yakun muhlikan nafsah hatta yakun fi'luhu haram. Bal la yafqudu an ya'tiyahu rizqun haitsu la yahtasib. Walakin qad yata'akhkharu anhu was sabru mumkinun ila an yattafiq. Walakinna muhlikan nafsahu hatta yakuna fi'luhu haraman, bal la yafqudu an ya'tiyahu rizqun min haitsu la yahtasib. Walakin qad yata'akhkharu anhu, habis. Was sabru mumkinun ila an yattafiq. Walakin law aghlaqa babal bait 'alan nafs bihaitsu la tariqa li ahadin ilaihi fa fi'lu dzalika haram. Tapi lamun duduk di kampung, lawang lawan jendela ditutup dikunci, hukumnya haram. Boleh aja kita itu duduk di rumah aja, tapi lawang bukaakan. Tawakalnya lawan Tuhan. Nah, minta. Minta lawang bukaakan. Wa in fataha babal bait wa huwa battal ghairu masygulin bi ibadah. Lamun ngintu pang pulang rumah dibukakan, tapi guring aja gawian dalam rumah situ. Kada baibadat jua. Napa gawian? Kada baibadat. Urang ni dalam kampung, dalam rumah pulang, lawang dibukaakan, gawian guring aja kada baibadat. Nah, ini ngarannya pagawai pensiunan. Fal kasbu wal khuruj aula lahu. Maka nang paling bagus jangan dalam rumah. Kaluar pada rumah, bawa tali lawan kapak, masuk ka hutan mancari kayu, sakadar kawa manyahan, jual ka pasar dapat duit gasan ongkos. Amin. Itu nang bagus. Walakin laisa fi'luhu haram, tapi gawiannya itu kada mun haram. Cuma ngarannya khilaful aula. Illa an yusyrifa alal maut, kacawali zamannya lulu gua, gua artinya urang kada tapi tahu jua. Nah, itu maka fa inna dzalika yalzamuhul khuruj was su'al wal kasbu. Maka wajiblah inya kaluar dari rumahnya tadi dan salalu inya itu bausaha. Wa in kana masygulal qalbi billah ghairu munsharifin ilan nas. Lamun mintu pang urang ini sibuk hatinya lawan Tuhan aja. Hah? Kadada sama sekali maharap-harap lawan manusia. Wala mutatalli'in ila man yadkhul minal bab, dan kadada sama sekali inya itu maharap-harap urang baelang ka rumahnya maanjuri. Faya'tiyahu birizqih, bal tatallu ila fadlillahi ta'ala, tetapi urang itu mamahadang-hadang kurnia Tuhan aja. Wastighaluhu billah, dan gawiannya pulang bujur-bujur dalam rumah tadi baibadat kada guring. Fahuwa afdalu, maka itu jua pang nang afdalnya. Nang kabanyakannya urang nang di rumah haja, lawang dibuka, gawian baibadat, dasar rumah nitu didatangi rejeki. Dasar. Sunduk ja lawangnya ditungguinya. Sakali satangah hari pak buka. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, ulun satangah hari nunggu pian sudah jar. Siapa nang bapander itu? Dodol teh. Dodol nang bapander satangah hari mahadangi sudah. Dodol. Mulai di Kandangan situ dodol ha. Nah, itu. Asal dalam rumah tu baibadat. Sabab urang nang baibadat ni pagawai Allah Ta'ala. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi, man amila shalihan min dzakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Jangan guring aja kalian. Baibadat. Fahuwa afdalu, nang itu nang afdal. Wa huwa min maqamati tawakkul, nah ini tamasuk tawakal nang sempurna jua. Napa tadi? Wa huwa an yasytaghila billahi ta'ala wa la yahtamma birizqih. Bahwasanya ia sibuk dengan ibadah, kada tapikir lagi masalah macam apa makan minum. Inya yakin banar bahwa Allah Ta'ala itu manjamin. Wa la yahtamma birizqih fa inna rizqa ya'tihi la mahalah. Wa inda hadza yasihu ma qala ba'dul ulama wa huwa annal abda law haraba min rizqihi la talabahu kama law haraba minal maut la adrakahu. Nah, inilah seperti apa yang dikatakan, andai kata manusia meninggalakan rizkinya, niscaya rizkinya itu memberak lawan inya, sebagaimana umurnya mendatangi lawan inya. Kita kah nang mandatangi malakal maut? Malakal maut kah nang disuruh Tuhan datang? Ha? Malakal maut nang disuruh Tuhan mandatangi. Kada lamun kita nang mandatangi malakal maut. Nang kaya itu jua rizki, rizki nang mandatangi kita, kada lamun kita nang mandatangi. Mana dalilnya? Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha. Nang tahu di wadah rezeki itu Tuhan. Ya kah kita tahu di situ rezeki kita, menjumput aja lagi. Mbah nang kaya mapa urang tahu di intan? Menangguh intan, di situ ada intan. Tabuk 2 meter ada intan. Jambun, kabirun. Jadi ujar nang batakun, ambilakan eh, papantang ujar. Papantang. Bak ditabuk jua pulang sampai 2 meter menabuk kiri kanan muka belakang, sudah ditabuk lapas jua datang, napa habar leh? Ni malim nih, baluman sampai waktunya. Ujar. Mbah nyawa sembahyang jua kah sambil batabuk, kada kawa pun sama ja lawan unda jua. Ujar. Jadi nang dimaksud di sini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tawakal nang paling tinggi yaitu sibuk dengan ibadat aja, maka rezekinya itu ada aja nang disuruh Tuhan muanjur, yaitu Su Mikail. Ya pada mamarina telah busuk. Ya kalau pertama Jibril tugasnya membawa wahyu, dan kedua Mikail tugasnya meurus ujan dan rajaki. Ujar itu kalau. Nah, ya kalau wajib tahu 10 malaikat lawan tugas-tugasnya. Nah, katiga Israfil tugasnya maniup sanjakala. Dua kali tiup, pertama ngarannya kiamat, tiup kedua ngarannya ba'ats. Ya kalau. Dan keempat ngarannya Azrail, tugasnya yaitu mamatii urang. Nah, mamatii urang. Inya nang datang. Ada nang datang sakali, pak datang sakali maambilnya. Ada nang maelangi, mana dielanginya, dielanginya. Makan kada tapi mau, tu sudah dielanginya tak. Sudah kada matan tu dielangi sidin sudah ta. Awak sakitan, nah iya ta sudah ta dielangi sidin sudah ta. Sedang aja bawa wasiat sudah. Ada sudah ciri-cirinya. Azrail rajin datang mana? Datang. Kada nang sarang disurungi banyu pang. Sidin kada bisa minum banyu. Makan kada, minum kada urangnya. Ya kalau malaikat pang. Ini pinanya ulik-ulik di Sekumpul aja pinanya. Nah, ini pina kulilik-kulilik di Sekumpul aja, Azrail pinanya. Ciri-cirinya sudah rezeki bakurang, penyakit bertambah, itu sudah ciri-cirinya sudah. Nah, jadi Mikail tugasnya mengatur hujan lawan rezeki tadi. Dan kalima Mungkar, keenam Nakir, tugasnya menanya dalam kubur. Wajib tahu itu. Jangan ditambahi lagi Mungkar dan keenam Nakir. Ketujuh Bakar. Nah, labihan kena jadi 11. Lamun Bakar diucapakan, napa tugasnya? Bajual iwak. Iya. Nenek kita nenek. Mungkar Nakir menakuni dalam kubur, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan nyawa? Ya, nang jadi kita mengaji sifat 20 tu supaya kita tahu di Tuhan. "Wa man nabiyuka?" Nabi nyawa siapa? Ya, nang kita ni selalu mendangarakan hadis Nabi, membaca salawat, memuji-muji Nabi dengan kasidah, burdah dan lainnya. Sebab itu termasuk pertanyaan di waktu kita dalam kubur kena. Siapa Nabi nyawa? Nah. "Wa man imamuka?" Siapa imam nyawa? Siapa imam nyawa? Jawabannya Jaini Mursid lah. Nah, lain. Itu imam sembahyang. "Wal Qur'anu imami," Al-Quran imamku. Nah, jadi Quran tu imam, jadi dibaca telah. Sehari-sehari itu jangan kada membaca Quran tu imam kita ta. Jangan kena "wal Qur'anu imami", Banjarmasin Post imamku. Nah, itu wal Quran, bukan wal Quran. "Wal Qur'anu imami. Wal Ka'batu qiblati," dan Ka'bah itu adalah kiblatku. Artinya aku itu sembahyang menghadap. Nah, itu. "Was salawatu faridati," lima waktu itu aku kada meninggalakan. Nah, ditakuni sembahyang lima waktu nitu. Ini napa lamun masih ada nang menyambah jar? Kedua, ada nang disambah, ada nang menyambah, kedua. Kalau tauhid itu satu aja sudah, nang menyambah iya nang disambah. Jadi kada basasumbahyangan lagi. Nah, ini ilmu sabakul ngarannya. Nah, itu ditakuni jua, "Wal muslimuna ikhwani," dangsanak nyawa siapa? Ulun tunggal jar. Dipukulnya lawan gada. Dangsanak ulun kada kahitungan, siapa nang mambaca dua kalimat syahadat, dangsanak boleh ulun. Raja kah, rakyat biasa kah, sugih kah, miskin kah, pabila urang tu mambaca syahadat dua kalimat, badangsanak lawan diulun. Wal muslimun ikhwani. Siapa bapamu? Mungkar Nakir nitu urang Kalua kajar kada. Nang mangisahkan banar bahasa Kalua. Siapa bapamu? Jar. Siapa bapamu? Nah, jadi mun talah sambat, nah, ya kalau lah. Abahku Tuan Guru Rauf, salah. Wa Ibrahimul Khalilu abi, bapa ulun nang sabanarnya Nabi Ibrahim. Nah, nyawa hidup sampai ka mati, napa nang nyawa pingkuti? Bapikir, bapikir, napa nang kupingkuti mulai hidup sampai ka mati? Amun urang nang duduk mintu aja nah di rumah, nah, nang ulun pingkuti mulai hidup sampai ka mati lintuhut. Wa ana istu wa mutu ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hinak ulun masuknya lawan kaluarnya kada lupa daripada Allah dan cahayanya. Masuk napas ulun taraqi kepada Allah, turunnya kepada nur Allah, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitu amalan ulun, nitu nang ulun pingkuti, mulai hidup sampai ka parak mati. Nah, lamun sudah tuntung jawaban nang itu, ni ada lihat di higa nyawa. Kali ada urang baik banar rupa, harum banar baunya. Siapa yo ngarannya urang ini? Nah, tugasnya diutus untuk nyawa dan alam semesta. Ini terakhir nih. Apabila nyawa pas menyambat ngarannya, nah, sudah tuntung ini soal nang pahabisan. Fa idza qila laka ma taqulu fi hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in, faqul huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ja'ana bil bayyinati min rabbih, fattaba'nahu wa amanna bihi wa saddaqna bi risalatih. Nang di higa ulun ini adalah junjungan ulun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu malaikat Mungkar Nakir tadi babulik, inya bapaling. Pabila inya bapaling, bacalah, "Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim." Wa'lam ya anu, siapa nang mati misalnya? Annal mauta haq. Wa anna nuzulal qabri haq. Artinya, nang sudah balonjor nih. Yakin-yakinlah mati itu bujur. Soal di dalam kubur bujur, jangan kada percaya. Ditakuni dalam kubur nang tadi, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" tadi. Itu nang ditakuni. Jadi ini nang jadi pamikiran kita di kubur tu sarongonan. Ha? Bolehkah sabuah kubur badua? Kada boleh. Kecuali darurat, ya kalo. Sarongon-sarongon dalam kubur. Apabila masuk di kubur, banyak mati. Kan jadi rawasakan lagi pang, malah sunat basigra, ya kalo. Sebab ini babau, munnya lawas babau. Tikus saja mun sampai 2 malam, apalagi manusia ini berapa kilo. Jadi nang kaitulah artinya tadi, sabagaimana malakal maut nang mandatangi kita, nang kaitu jua malaikat Mikail nang mandatangi. Tugas kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, yaitu sibuk dengan ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan kita jangan putus ibadat, mati di dalam syahadat, dan mudah-mudahan batin kita dan zahir kita diberi Tuhan selamat. Al-Fatihah. Jangan memberi rezeki akan dia. Niscaya Allah kada mengabulakan akan doanya itu dan ia adalah berdosa. Allah Ta'ala menjawab akan dia, "Hai orang yang jahil, Bagaimana artinya mustahil? Kaifa ini adalah istifham ingkari, bimakna nafyi. Kaifa artinya kada bisa, kada mau, mustahil aku menjadikan ikam, tatapi aku kada maongkosi akan dikau. Paham? Mustahil aku maulah ikam kada maongkosi. Jadi kaifa di situ istifham ingkari bimakna nafyi. ولذلك قال ابن عباس رضي الله عنهما: اختلف الناس في كل شيء إلا في الرزق والأجل، فإنهم أجمعوا على أن لا رازق ولا مميت إلا الله تعالى. Ujar Sayyidina Abdullah dan Sayyidina Abbas, sepupu sekali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilaf manusia pada menyatakan seluruh sesuatu kacawali dua macam nang ijma. Pertama dari dua nang ijma, rizki dan umur. Mereka itu ijma atas menentukan bahwasanya tidak ada yang mengongkosi kecuali zat Allah haja. Seluruh makhluk, manusia kah, malaikat kah, jin kah, binatang kah, puhun-puhunan kah, nang mambari rezeki seluruhnya itu hanya zat Allah haja. Nang maongkosi hanya Allah haja. Sugih banar lah. Dalam keadaan samunyaan itu sidin maongkosi, kada una sadikit-dikit pun. Kacawali unanya seperti jarum dimasukkan ke laut, diangkat jarumnya, itu aja unanya. Adalah banyu di jarum tu? Kada ada jua artinya. Fa minhu wa ilaihi, daripada inya kembali kepada inya jua. Jadi kada tertinggal di lain. Lamun dari inya kepada orang lain, bakurang duitnya. Lamun dari inya kepada inya jua, kada sing kurangan, kada sing unaan. Di situ lamun handak mayakinakan dasar bujur-bujur sugih Allah Ta'ala itu. Mun handak tahu kasugihan Tuhan, bajalan. Jangan di rumah haja. Munnya di rumah haja, kada tapi tahu kasugihan Tuhan. Lalu disuruh Tuhan supaya tahu di kasugihannya. Fasiru fil ardi, fasihu fil ardi. Disuruh siahah, disuruh bajalan dengan niat handak melihat nang kabisa, apa, ampun Tuhan. Handak melihat ampunnya Tuhan. Ya, kisah urang bahari, ada bisi anak sikung nakal, nang kuitannya sudah handak mati, lalu bapadah lawan nang anak, "Nak, kawakah ikam mahambin abah? Abah handak maadahkan lawan ikam perbatasan-perbatasan." Disangka nang anak bahwa abahnya sugih, banyak bisi kebun, lu mau ai maanggung lawan kuitan, dihambinnya. Sampai di kebun gatah, nah, dari sini ke sini, nah, kaya gitu urang. Sampai pulang ke kebun limau, nah, dari di sini sampai kemari gitu urang. Pahumaan pulang mulai di situ sampai kemari gitu urang. Pahabisannya nang anak kauyuhan mahambin, git pian pang pamana. Itu gitu urang samunyaan nang ampun pian ininya. Ujar sidin, aku maadahkan perbatasan, ini samunyaan gitu urang, aku kada bisi, dihampasnya abahnya. Nah, itu kalau handak melihat kakayaan Allah Ta'ala, Masya Allah. Dasar sugih banar Tuhan. Bisi motor saling banyakan, bisi pesawat saling banyakan, bisi piring mangkok saling banyakan, samunyaan itu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ay lillahi as-samawati wa ma fiha wal ardu wa ma fiha wa ma bainahuma. Tafsirnya, langit dan isinya, bumi dan isinya, antara keduanya, samunyaan ampunnya Tuhan. Jakanya kita nah ada bisi milik abah kita ampunnya, maulah abah kita mati. Kanapa jadi mati? Tentu kada kita ampunnya, tentu nang ampunnya, oh, urang ampunnya, buktinya ampunnya maambil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu buktinya ampunnya urang. Kada ampun kita. Jaka kita nang ampunnya, maulah anak kita dimatii. Bah, nang ngaran ka dokter spesialis maobati anak, pahabisannya mati jua. Sabab nang ampunnya bukan kita. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak Sidina Zainab, sakit keras. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke sana. Lalu ujar Nabi lawan Siti Zainab, "Lillahi ma akhadha." Ya kan? Apa? "Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta." Nang dibariakan Tuhan lawan ikam itu sidin jua ampunnya, nang diambil sidin tu gin sidin jua. Nah. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Jadi kita ni kada bisi napa-napa. Maka di dalam kitab disebutkan apabila urang tauhid di dalam milik, maasakan di hatinya bahwa milik itu Tuhan, bukan inya nang ampunnya, inilah urang nang kada dihisab masuk surganya. Apa nang dihisab mun inya kada bisi? Urang kada bisi, napa nang dihisab? Pamarintah haja tah, sazalim-zalimnya pamarintah, maulah mangenakan pajak urang nang kada bisi napa-napa? Napa nang dipajak? Urang kada bisi napa-napa, nang ada dipajak tu kan urang nang bisi, bisi itu, bisi ini, bisi itu, lo banyak pajaknya. Jadi ujar Ibnu Abbas, ijma seluruh manusia menentukan bahwa rezeki itu, ongkos itu, satu aja nang mangaluarakannya, yaitu Allah, sabuting Allah. Nang kadua umur. Samunyaan itu nang maulahnya lawan nang maambilnya tu Tuhan jua. Iya kah? Anta tuhyini wa anta tumituni. Nang mahidupakan sidin kena, nang mamatii siapa pulang? Sidin jua. Nang mamasukkan hinak, sidin. Nang manyatop hinak, sidin. Nang mangaluarakan hinak, sidin. Nang manyatopnya, sidin. Imbahnya masuk kada kaluar, kaluar kada masuk, iya am sudah. Innalillah. Kada kawa lagi handak sambahyang, kada kawa lagi membaca maulud, kada kawa lagi handak istighfar, kada kawa lagi handak bamacam-macam. Sabab sudah habis. Napasnya habis sudah. Kontrakan habis. Jadi nang maambil itu Tuhan jua, nang diambilnya gin inya jua. Iya nang ngaran Tuhan tu kada zalim. Alla raziqa wa la mumita illallahu ta'ala. Nang maongkosi sabarataan hanya Allah haja. Nang mamatii Allah Ta'ala jua. Jadi kada nang nuklir tah. Nah, kada nang bom tah. Kada paluru tah, kada. Kada parang gayang tah, kada. Ha? Kada obat tah, kada. Nang mamatii itu zat Allah. Al-Mumit, Al-Muhyi, Allah Ta'ala, inya kaduanya itu. وقال صلى الله عليه وسلم: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Yang semalam. Jikalau kamu tawakal kepada Allah, niscaya Tuhan maongkosi kamu, sama lawan Tuhan maongkosi akan burung. Burung itu berpagi-pagi keluar dari sarangnya. An keluar kalu. Keluar kalu dari sarang. Artinya bausaha. Apabila kita kah batawakalnya kepada Allah, cuma bausaha ikhtiar jua, ada jua bisikit itu ja, iya kah? Apalagi sukar macet. Ada jua bisi, ha? Niscaya Allah Ta'ala mambari rizki, maongkosi akan kamu saparti Tuhan mambari ongkos lawan burung. Burung kaluar dari rumah bisukan, ham kaluar dari rumah bausaha, artinya ada bisi usaha, usahaan tu ada bisi. Kamarian bulik ka rumah, telehnya napa? Telehnya kanyang. Lamun kada bausaha, ngarannya maninggalakan syariat. Nah, itu Jabariyah ngarannya. Apalagi bacari kada, sumbahyang kada pulang. Kasihan. Jadi usaha dunia kada, usaha akhirat kada. Ya, kalau istilah wahini kah pangangguran jar. Ya kan? Nah, di sini nang hadis Nabi tak ada, "ولا تكونوا كالا على الناس." "ولزالت بدعائكم الجبال." Nah, niscaya kamu apabila tawakal bujur-bujur lawan Tuhan, gunung apabila kamu handak mahancur, kamu badoa minta hancurakan, aku kabulakan, jar Tuhan. Jadi nang mustajabud dakwah urang nang tawakal kepada Allah, sabanar-banar tawakal. Mun urang tawakal lawan Allah, sabanar tawakal, gunung handak dihancurnya kawa. Lawan napa inya mahancur? Lawan doa. Asif bin Barkhia itu kalau disuruh Nabi Sulaiman, "Ayo lakasi baca doa." Sebelum Siti Bulkis datang kamari, mahligainya, istananya angkatan kamari. Badoa Asif Barkhia membaca doa, handap jua doanya, tapi ulun kada ingat jua. Banyak dibacanya itu, datang mahligai itu tarabang, tarabang, datang di halaman Siti Bulkisnya ini, lalu ditakuni oleh Nabi Sulaiman, "أهكذا عرشك؟" Ini iyakah? Iyakah aras engkau, iyakah istana ikam ini? "أهكذا عرشك؟" Iyakah nang ini istanamu? Nah, jadi jawabannya Siti Bulkis, "كأنه هو," anu, mairip. Kanapa jadi madahakan mairip? Dipadahakan iya, kada memadai, lamun bisa tarabang kamari itu kada masuk akal. Amun inggan akal banar aja kada masuk. Kacawali akal nang bailmu masalah ma'rifat, yaitu إن الله على كل شيء, tamasuk di dalam kata-kata kulli, yaitu maangkat napa? Maangkat mahligai, itu di dalam kulli itu. فالكل حكمنا على المجموع، ككل ذاك ليس ذا وقوع. Apabila ada kulliyah, ada juz'iyahnya. كأنه هو. Limbahnya demonstrasi, Nabi Sulaiman nya demonstrasi, nang disuruh sidin rakyat aja. Eh, lakasi berdoa nyawa. Banyak berdoa, ada gitu. Wa'adtu lillahi ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Aku sekarang masuk Islam, nang maislamakan Sulaiman. Jadi siapa-siapa nang bujur tawakalnya, gunung pabila inya berdoa hancur, jadi hancur. Wa qala Isa alaihi salam, "Unzuru ila thairi la tazra'u wa la tahsudu wa la tadakhiru." Nang kita pikirakan nih kaya mapa tawakalnya si burung. Burung itu lihati ja, adakah bisi paumaan? Hah? Hah? Kada bisi. Jadi burung tu kada bisi sertifikat. Tahsudu, dan burung itu kada bisa mangatam, ya kan? Hah? Wala tadakhiru, dan burung itu kada bisi kindai. Nah, wallahu ta'ala yarzuquha yauman biyaumin. Tapi kada pernah burung itu off nama. Iya kan? Bisa kada dangar burung off nama gara-gara penyakit mah. Kan penyakit mah tuh gejalanya itu makan bakasnya kurang. Pabila kurang makan dari aturannya, lalu menimbulakan mah. Sabab banar aja pang sababnya. Mah jadinya. Mun bahasa urang bahari tu sako, wayahini mendangar urang nih bahari, mendangar bunyi wahini bapander mah, maharu-haru banar aja sidin. Mah tu maharu-haru, maula-ula, iya aja. Wallahu ta'ala yarzuquha yauman biyaumin. Kada pernah burung tu kelaparan saban harinya. Fa in qultum nahnu akbaru butunan, ada pulang nang manyurung. Ya Imam Ghazali, kalau burung tu bujur aja. Telehnya itu cuma halus. Ada parut ulun ini pun sakenceng. Hanyar hibak. Ganal parut ulun ni, burung telehnya halus aja. Fanzuru ilal an'am. Lihati sapi. Lihat kerbau. Mana gonolnya parutnya lawan parutan kita? Hah? Gonol inya. Ya lah. Kada terdangar sapi opname penyakit mah. Ya kah? Nah. Kambing pulang, apalagi kambing Makkah. Ada kah rumput nang dimakannya? Kadada. Nang dimakannya kortos. Ayo. Lamak kok, lamak kok. Kambingnya. Kibasnya apa? Amunnya kada sambil dikipasi, mambanam aja tu pang apinya. Nah, urang nang mambanam kambing kibas di Makkah tu, kibas Makkah. Wah, urang iya batang pahanya nitu. Iya. Maka paham banar pabila handak korban, pabila handak dikorbankah, ya Allah, nang ngaran kasukaan. Parhatiakan aja kambing-kambing nang di Makkah, tahu kambing di sini. Pabila handak dikorban itu, bakasukaan banar. Sabab inya itu dipakai untuk agama. Nah, artinya jiwanya itu untuk agama, gembira inya. Kaifa qayyadallahu ta'ala laha hadzal khalqa lirrizqi. Bagaimana Allah Ta'ala itu mengirim bagi si An'am tadi, ya kah, akan apa, makhluknya, mencariakan rezekinya, iya kah? Ada kalu manusia nang maurusakan umpannya, nang nyata dulu nang ampun sapi, nang ampun sapi jua, ya Allah, nang mencariakan apa, kumpai. Nang bisi kambing mancariakan daun nangka. Ha. Nang bisi ayam, ya Allah, mancariakan dadak. Dadak siapa? Dadak Allah Ta'ala. Nah, daun nangka siapa? Inggit Allah Ta'ala jua. Kumpai siapa? Di Tuhan jua. Ayam nitu manginum banyu banyak banar, tapi bakamih kada bisa. Kan bisa malihat ayam bakamih? Kada bisa. Kalu kambing kada nginum lalu-lalu, bisa malihat kambing nginum? Kada bisa. Inya cuma maisap uyah. Uyah haja, uyah. Dibadani sadikit, dibuat dalam karabuk, diisapnya. Tapi bakamih maka am saguyau. Nah, kakuasaan Allah Ta'ala. Napa yo jar nang nginum banyak, bakamih kada. Bakamih saguyau, nginum kada, ya itu. Kambing lawan ayam. Buah napa yo jar nang di luar andaknya. Kan barataan buah tu kan di dalam. Pisang timbatu babiji, bijinya di mana? Di dalam andaknya. Durian babigi, di mana biginya? Nah, nangapa buah nang biginya di luar, apa? Hah? Jambu nete dan jambu di kita. Nah, jadi Allah Ta'ala kamalat basifat sampurna, samunyaan bisi cukup, kadada bisi kakurangan, komplit. Siapa ampunnya nang itu? Nang basifat cukup nitu, siapa ampunnya? Allahu Rabbuna. Kita basamaan ampunnya. Aturannya lamun sudah bisi Tuhan kada bisa sakit hati lagi, aturannya lah. Sudah ada bisi Tuhannya, ada bisi Tuhan, Tuhannya sugih banar. Aturannya kada bisa sakit hati lagi. Kenapa jadi sakit aja hati lagi kita lah? Kita nih kan ada aja sakit hati. Padih ulu hati. Padahal sudah bisi Tuhan kena, bisi Nabi kena. Hah? Bisi Quran bisa membaca, bisi dalail kawa membaca. Hah? Ka Australia kada, tapi ka Baitullah tulak. Hah? Ka Australia itu kadada handak tawaf. Tawaf di Australia, datang di mana? Baitullah kadada di Australia. Tapi kenapa jadi sakit hati aja lagi nang pertanyaannya nih? Kenapa jadi sakit hati aja lagi? Kurang napa? Bisi Tuhan sampurna, bisi Nabi nang pambaiknya, bisi kitab nang pambagusnya, bisi agama nang pambagusnya. Lana Rabb ya khair Rabb, wa lana Nabi ya khair Nabi. Ya. Wa lana din ya khair din. Napa lagi? Wa lana kitab ya khair kutub. Ada nang lana, ada nang ma'ana. Itu perkataan urang Hadramut. Napa lagi nang kita sakitakan hati? Bisi Tuhan sampurna, bisi Nabi hebat banar, bisi agama nang bagus banar, bisi kitab nang suci banar. Kanapa jadi sakit aja hati lagi? Qala Abu Yaqub As-Susi, al-mutawakkilun tajri arzaquhum ala aidil ibad bila ta'abin minhum wa ghairuhum mas'ulun maqdudun. Urang-urang nang tawakal, datang rezeki mereka itu dengan wasilah hamba-hambanya Allah. Ya kah? Hamba-hambanya Allah. Nang bahuma maanjuri napa? Baras. Ha? Nang mamair maanjuri napa? Aruan. Ya kah? Ha? Napa lagi? Nang bakabun limau maanjuri napa? Limau. Nang baisi toko kain maanjuri napa? Kain. Nang bajualan sandal maanjuri napa? Hiih. 72 nomornya sandal. Padahal batis sidin 40 aja. Pun artinya balabihan. Balabihan, kawa babarian ya ka lain. Nah, apabila urang tawakal itu, Tuhan nang maanjuri rezekinya, tapi malewat makhluk-makhluknya. Maka Tuhan tahu banar nang diparluakan si urang tawakal ini. Karena urang tawakal ini mamarluakan macam-macam nang diparluakannya. Tuhan tahu banar nitu, inya mamarluakan ngini, datang nang diparluakan tadi. Nah, ini ngarannya berkat tawakal tadi. Ya, nang ayatnya, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Ai kafihi, ujar Jalalain. Artinya Tuhan nang mamadaakan, mancukupiakan. Lain daripada urang nang tawakal kapada Allah, masgulun, kada baranai. Artinya kada baranai napa tuh? Non stop bacari. Sudah awak siang malam bacari, makdudun pulang, banyak nang kada hasil. Kalau secara nang bahasa kasarnya nintu, bahimat siang malam bacari, ya tak kada mau sugih jua. Kenapa? Karena tawakalnya kada. Kalau urang nang tawakal kepada Allah, di rumah dianjuri urang aja. Apalagi keluar maginnya. Qala al-abid kulluhum fi rizqillahi ta'ala, lakin ba'duhum ya'kulu bidzullin. Bermula hamba ini semuanya diongkosi Tuhan aja. Tatapi sebahagian dari hamba ada nang makan itu malewat mahinaakan diri dulu. Nah, kaya apa malewat mahinakan diri? Suali, seperti maminta-minta. Wa ba'duhum bi ta'abin wa intidhar. Ada nang rezekinya itu basalang uyuh awak lawan hatinya mahadang. Awaknya uyuh, hati mahadang. Kat tujari, seperti urang-urang nang berniaga. Wa ba'duhum bimtihanin. Ada nang sebahagian makhluk ini dapat rezeki dengan sebab imtihanin. Napa imtihan? Menjadi sesuruhan, artinya menjadi hadam. Kasanya seperti urang nang kabisi kabisaan di tangan. Ya kah? Ada bisa takut kabisaan di tangan, maambil upah. Wa ba'duhum bi izzin, ada nang rezekinya itu, dimakannya itu dengan tetap kemuliaannya sebagai orang beriman. Karena orang beriman ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang nang rezekinya itu tetap mulia, sibuk dengan musyahadah kepada Allah. Musyahadah kepada Allah. Itu musyahadah memandang akan kenyataan Allah di makhluk-makhluknya ini. Karena samunyaan makhluk adalah kenyataan Allah. Apabila kita memandang Allah nang banyata di dalam makhluk, nang batajalli di dalam makhluk ini, nang berlaku di dalam makhluk ini, bukan di dalam itu maknanya bawadah, kada. Lah, maha suci itu sudah. Nah, itu ngarannya musyahadah. Misalnya musyahadah, urang melihat matahari di TV. Melihat matahari tapi di dalam TV. Kada nang langsung melihat matanya ke matahari, sekali kada. Melewat napa? TV. Jadi nampak matahari di TV. Nang kaya itu jua nyata Allah Ta'ala di seluruh makhluknya. Sebab makhluknya ini adalah mazhar kenyataan bagi Allah. Zat makhluk kenyataan zat Allah, sifat makhluk kenyataan sifat Allah, ngarannya makhluk kenyataan asmanya Allah, af'alnya makhluk kenyataan af'al Allah. Maka inilah kemuliaannya makhluk. Di antara kemuliaannya makhluk insan ini, yaitu menjadi mazhar Allah, itu di antaranya. Aturannya kada mau sakit hati lagi sudah. Nang maulah Tuhan, hikmatnya jadi kenyataan sidin. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat ilmu, alim urangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala bersifat kaya, sugih urangnya. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala bersifat kudrat, bapangkat urangnya. Ada nang jadi kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat kuat, jagau urangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala karim, urangnya sosial. Hah? Urangnya sosial. Jadi kenyataan Allah Ta'ala semuanya, berataan kenyataan Allah Ta'ala. Cuma ada nang menyukuri, ada nang kada. Nang menyukuri ini kada bisa lagi sakit hati. Nang kada menyukuri, tentu aja pang sakit hatinya, sabab la in syakartum wa la in kafartum. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada kita jangan putus ibadah dan mati di dalam basyahadat. Jangan putus ibadah, mati dalam basyahadat. Jangan putus ibadat, mati dalam syahadat. Dan mudah-mudahan Allah memberikan batin kita dan zahir kita selamat. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.